Ini beta, dari jenjang batita hingga ke jenjang indria, sampai menginjak jenjang anak kecil. Beta lahir dan bertumbuh dari keluarga yang mengajarkan beta untuk terus menanamkan sifat yang takut akan Tuhan. Mama deng papa seng parna lupa beta pung jam-jam beribadah. Ya, beta pung jam beribadah. Apalai kalo bukan Skola Minggu Tunas Pekabaran Injil. Dan ini dia SMTPI Sektor Elim yang beta sebut dengan sebutan rumah beta. Di sinilah tempat beta belajar dan di sinilah tempat beta menumbuhkan beta punya iman sejak kecil. Dari jenjang AK hingga ke jenjang tanggung sampai ke remaja. Beta menanamkan itu. Sampai di usia ini, lewat pembelajaran katekisasi dan melalui proses sidi, beta menyatakan beta punya iman di hadapan Tuhan Yesus. Ya, saya mengaku percaya dan bersedia dengan segenap hati. Dan dari sinilah awal perjalanan beta dimulai. Beta kasi beta diri par melayani di rumah Tuhan. Seng salah lai. Ya, itu rumah beta skola minggu. Beta menjadi guru skola minggu. Sapa sangka, dolo beta dididik, skarang beta yang mendidik. Sapa sangka, dolo beta belajar menumbuhkan iman, tapi skarang beta menanamkan iman di anak-anak ini. La sapa lebe sangka lai, kalo ternyata dong bisa lebih baik dari beta. Beta didik anak-anak ini untuk selalu melakukan kebaikan, melakukan kebenaran, berbagi, menolong, dan melakukan hal-hal positif dalam dong punya kehidupan. Tapi inilah katong manusia, katong seng pernah terlepas dari salah dan dosa. Karna kesalahpahaman antara rekan pelayan, beta menyatakan ini. Beta stop melayani. Beta menyepelekan beta pung pelayanan. Beta menyepelekan Tuhan. Dan pada akhirnya, apa yang terjadi par beta? Beta dapa teguran dari Tuhan. Beta sakit, beta lemah, beta seng berdaya. Dan karna teguran itu, beta minta ampun dari Tuhan. Tuhan, inilah aku. Ampuni aku dan tetap pakailah aku. Dan inilah beta dengan perjalanan hidup, kisah hidup beta. Beta tetap kembali ke rumah beta. Karna beta tau, beta, ose, kamong, katong adalah gereja. Gereja yang membangun, gereja yang membaharui, dan gereja yang menumbuhkan iman dalam kebenaran.